지은아, 두 좀 다 꼴담아. 정말 꿈이었을까? 하망이 어둠자들은 말지 말지 했어. 골 우즈라 샤팍가 대물겨남았어. 어흑스다 귀라린 공글 파르체스 골슬라 박지어 귤겨남았어. Ушалта басымны бір көрмак үчін ілтіжа қылгендім парварды көрге. Нахат кетішілерім оңгеден келді. Негахым қарышып, бірінші қорге. Күлгенімді сені есіліп еғлеймін. Еш олмаймын, есіліп бағырым тұғлеймін. Сені көп сағындым. Қалбым сынса қам не қылай. Хеч сені ұмыт олмаймын. Ko'rmasam unutkum seni abadiy. Unutaman barin, juda sevsam ham. Kulganimda seni eslab yig'layman. Yasholmayman, eslab bag'rim tinmayman.